Hai guys, so welcome back to my channel. So video kali ini aku bakal buat perbedaan antara squishy. Perbedaan antara squishy ialah, jadi tuh kayak misalnya kecil, terus sedang kecil, terus yang kecil banget. So sebelum kalian nonton jangan lupa like, comment, and subscribe. So kalau kalian nggak gimana videonya, let's get started. So yang pertama adalah jumbo. Untuk jumbo aku punya dia pandangan. Ini sih nggak terlalu jumbo banget ya guys. Ini copot ya banget. So ini squishy yang jumbo. Untuk yang nggak agak jumbo lagi, aku punya jumbo popcorn. Aduh, kelihatan. Dia tuh kayak udah udah defect banyak banget. Jadi aku pencet pelan-pelan gitu. Ini yang agak jumbo. So yang paling jumbo banget adalah sandal jumbo. Namanya juga ada jumbo, apalagi squishy. Ini sih nggak terlalu jumbo banget ya guys. Yang nggak apa-apa lah ya. Yang penting ini jumbo. Tuh ini papi gitu. Tuh ya. Untuk yang kedua adalah colorful. Untuk colorful aku punya Kitty Burger. Kan colorful banget kan, ada pink, merah, hijau, hitam. Ya, seperti itu. Ini jadi lapar guys, soalnya aku lagi puasa. Kan sekarang puasa bersuci-suci. Yap, seperti itu. Agak So yang agak colorful aku pilih I belum peach. Dia ngecap. So kita buka. Aku cuman buat dia nggak ngecap doang, nggak dibuka. Hahaha. Ini jumbo banget kan. Aslinya aku mau pakai yang di jumbo, tapi ya kata aku colorful. Seperti itu. Next yang untuk paling colorful yaitu Kawaii Rainbow Cake. Dia tuh colorful banget kan, ada Magic Biniu. Dia tuh kayak keras gitu guys, ya kan? Tuh keras. Next yang ketiga adalah cute. Untuk yang cute aku punya dia. Tuh, dia kan cute kan? Kan ada pita-pitanya gitu. Jadi cute. Kan cute banget. Next yang agak cute adalah ini, bintang. Kan dia cute, ada blush on-nya. Ada blush on-nya, ada ya mata-mata gitu. Next yang super duper cute adalah dia Milk Bun. Dia tuh cute banget menurut aku. Mau Mam, apa? Tuh cute. Dan ini pegangannya gitu. Ini bukanya gimana ya? Aneh aku. Oh ya guys, aku mau kasih tahu squishy yang kali ini itu bolak-balik. Misalnya kalau misalnya yang tadi udah, yang misalnya yang ini misalnya udah aku masukin di yang colorful, tapi aku nanti masukin ke yang lainnya. Ngerti kan? So ya, lanjut. Yang ke berapa tadi? Yang selanjutnya yang heart. Untuk yang heart aku pilih dia. Itu matanya udah hilang guys. Tuh kan, ini heart.
nggak agak hard juga sih. Aduh udah. Nah, nggak agak hard juga ya. Tapi dia tuh menurut aku tuh hard gitu. Tuh kan hard. Next yang untuk agak hard aku punya Blue Star Band. Itu kayak agak hard, tapi kan tuh masih slow gitu. Jadinya aku masukin yang agak hard nih. Super duper hard. Aku pilih dia. Hard. Ting. Nyebel. Gak service gitu. Coba nih, lagi ya. Nyebel deh. Next yaitu yang termurah. Untuk yang termurah aku pilih dia. Slow. Karena dia itu harganya cuman 5.000. Untuk yang agak termurah adalah dia. Kayak nggak enak. Untuk dia itu harganya tuh aku lupa berapa ya, 3.000. Ini bukan menurun ya, seperti itu. Untuk yang paling termurah adalah 1.000 guys. Teman aku jual ke aku 1.000 karena dia adalah sahabat terbaik. Untuk ini dia yang termurah. Next yaitu rare, squish yang termahal. Ya Allah, aku sudah bilang rare. Untuk squishy termahal yang pertama aku punya dia lagi. Dia mahal, agak mahal, setengah mahalnya ya, seperti itu. Yang agak termahal aku pilihnya Milk Bananas. Dia tuh mahal. Ini juga hampir mau rare. Aslinya itu aku nih beli yang ini. Yang di sini warna pink, di sini warna ungu. Itu udah rare dan aku cuma milihnya yang ini aja, kasihan orang tua aku lah ya guys. Dia squishy-nya. Next yang paling mahal adalah dia. Kenapa dia? Soalnya aku juga beli dia kan ya rare, jadinya kan mahal. Udah tau dia mahal, jumbo lagi, galaksi banget tuh, sampai dia ngecap. Next yaitu squishy yang agak squishy yang terjaga, tapi yang nggak terlalu terjaga karena dia sudah gini. Jadi aslinya aku nggak suka jaga dia, tapi pas dia udah kayak gini aku langsung jaga dia, panik gitu. Kenapa squishy aku jadi gini? Kenapa? Dan bertanya-tanya. Ini dia tuh kan. Aku nggak tahu kenapa dia gini. Komen ya teman-teman, kenapa tuh dia bisa kayak gini? Padahal aku nggak pernah mencet dia sama sekali. Ya seperti itulah. Next yang agak suka dirawat adalah dia. Tuh kan, dia tuh aku suka rawat banget. Krispeknya aja nih ya, belum kusut atau nggak sedikit kusut gitu, aku langsung ganti dia. Tuh squishy-nya. Tuh dia ngecap. Aku mau buka dulu. Kita tiup. Udah nggak ngecat. Kita squish satu kali lagi. Next yang suka dirawat adalah dia. Ini yang terakhir. Karena dia aku suka banget sama dia. So ya guys,
thank you udah lihat video aku. Jangan lupa like-nya yang mana kakak. Subscribe juga dong guys. Jangan like aja dan komen yang tadi. Kenapa squishy-nya aku tuh bisa kayak gitu. Padahal aku nggak pernah squish dia. So yeah guys, thanks for watching. See you next time.